асгьабаны. Шо айта: «Мени тилиме, — деп айта, — жужумну салып, жужум булан тилимни биширмеклик, — дей, — магъа артыкъдыр деген бир зат болгъанда, шу зат неге болду экен, болмай къалгъан буса эди», — деп айтгъынча деген. Аллагьны болгъан къадары болду. Гюнагь этип къалдынг буса да болду, Аллагьдан гьали гечмек тиле. Бир башгъа зат болуп къалса да, авария болуп болду, Аллагь къадары болду. Сабурлукъ эт. Бары да болгъан затгъа шондан терен маъна алып, Аллагьгъа бирден, гьа, гюнагь этип къойгъан бусанг да, шо гюнагьынг сени Аллагьгъа бакъмакълыгъынгны дагъы да бек артдырмакъ. Масала, я Аллагь, мен гюнагь этдим, гьали энни шондан тавба этейим. Шону булан макътанмай, шону булан оьктем болмай, шону булан сююнмей, я мен неге шу затны этип къойдум деп тавба этмек. Неге шу зат, мен неге тюшдюм шу гюнагьгъа? Мен шу тюшмесем ярамай эдим деп. Аллагь буюрду сагъа, шолай болду сагъа тюшмеге. Гьали энни сен бек тавба, сени борчунг гьали энни болгъан зат болду чу. Тавба этмек. Шулай айтгъынчагъа, дей, магъа, болгъан зат неге болду деп. Бирев ойлап къалды буса да, тилимни жужум булан биширмек магъа артыкъдыр деген. Шончагъа да Аллагьдан гелген затгъа разилигин билдирип тура. Амма билейик, гьали муна айта, Мугьаммад бин Васи айта, рагьимагьуллагь, не зат болуп къалса да, къул Аллагьдан, Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъ. Аллагь, неге? Аллагь яхшы биле. Не зат болдургъан буса да, сагъа Аллагь яхшы биле, гьаким, о алим. Амма сен оьзюнг этген зат бар чы, шу затны мен неге этдим, шу затны деп оьз-оьзюнгню сокъмакълыгъынг, лаввама, ан-нафсул лаввама, оьз-оьзюнге айып этмакълыгъынг. Неге мен шу турмадым эртен намазгъа? Къарайсан айыпларынга, гьа, геч ятдым, будильникни салмадым, ярым сагьат къалгъанда юхламамагъа не бар эди? Биледим чи турмайгъанын, бир чиз тюгюл эди чи. Оьзюнг билесен чи, яшынгны алдатма неге тарыкъ? Ярым сагьат къалгъанда турмайгъанын билединг. Арив чечинип ятдынг караватгъа, бир сагьат гирип. Эртен намазгъа туруп боламы? Ярым сагьат къалгъанда межитге бар, яда бир тюпге тюшюп, креслода олтур, столда чай ич. Шолай, Аллагь буюргъан затгъа рази бол дей, амма оьз-оьзюнг этген затынг яман зат буса, шу оьзюнге ачувлан. Нафсул лаввама. Бир гиши, وقد طلعت مرة في رجل محمد بن واسع. Мугьаммад бин Васи деген гишини аягъына къарадым дей, аягъы ирин басгъан дей. Огъар бир гиши айтды дей асгьабаларына: «والله إني لأرحمك من أجل هذه». Аягъынга шу ирин басгъангъа языгъым чыгъып, мен сагъа рагьму этемен деген. Масала, иш тапшурмайман яда языгъым чыгъа сагъа. فقال, огъар Мугьаммад айтгъан: «إن كنت تحبني يا أخي», эгер сен мени сюе бусанг, Аллагьгъа шюкюр эт деген. «معي الذي لم يطلعها في لساني أو في عيني أو في أذني أو في ثديي أو تحت إبطي أو في». Сен мени кёп тилимдеги бар затны гёрмейсен дей, гёзюмде бар затны гёрмейсен, къулакъларымда бар затны гёрмейсен дей. Мени аякъларымда бар, бу ирини бар айып бар чы. Ондан эсе мени кёп айыпларым бар башгъа дей. Тёбенлик этип айта. Кёп гюнагьларым бар, о гюнагьларым, башгъа къыйынларым билемисен, дагъы да бек рагьму этер эдинг. Тёбенлик булан, ана асгьабаланы юрегинде. Муавияны алдагъы тишлери тюшген заманда дей, айтгъан дей. Алдагъы тишлери тюшюп къалгъан болгъан. Аллагьгъа гьар макътав болсун, эшитмеген, къулакъларым эшитмеген болмагъан, гёзлерим гёрмеген болмагъан деп айта болгъан. Гьа, не болса да асгьабалар, герти адамлар, бир зат болса, бириси затны эсгере болгъан. Масала, бир яш оьлдю буса, алгьамдулиллагь, беш яшымны къойду. Бир зат болса, алгьамдулиллагь, шу къойгъанларын даим шу Аллагьгъа шюкюр этмек учун бар ниъматларын эсине алма башлай. Неге тюгюл эсе, Аллагь сагъа берген бир балагь салса, гьар заманда да Аллагь дагъы да къолай салып бола эди тюгюлмю? Шо къолай салып бола эди, толтурмады. Сагъа, например, сен къыйналамысан дей, олар гьали сен сюеген кюйде бар зат болмайгъанына къыйналамысан дей. Сен гёз алдынга ал дей. Бары да сен сюймейген яман затлар да полный болмагъан чы сагъа дей. Кюйде яхшы затлар да полный болмайгъангъа сабурлукъ эт дей. Яман затлар да полный болмагъан сагъа дей. Бир-бир адамлагъа сенден эсе яман зат толтуруп бола тюгюлмю? Салай семьясына болуп тура. Шу арив маънадыр бу. Яхшы затлар сагъа толмай буса, бары да сен сюеген зат болмай буса, сен бу якъгъа къара дей, бары да сен сюймейген зат да болмагъан сагъа дей. Сабур болсанг. Бирлери болмагъан, бирлери болгъан. Юнус алайгьиссалату вассалам Жабрайылгъа айтгъан дей. Лап да Аллагьгъа ер юзюнде бек къуллукъ этеген адамны гёрсет деп айтгъан дей. Ким айтгъан? Юнус айтгъан дей, Юнус пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Бар мунда Юнус. Къара. فدله على رجل. Аллагьу Таала Юнус пайхаммарны тюзлеген бир гишиге. قطع الجذام يديه. Аврувдан эки де къолу гесилген. ورجليه, эки де аягъы да гесилген. Аврув тийип. وذهب ببصره وسمعه. Гёзлери де гёрмеген болгъан. Сакъар аврувму экен шу жузам, не аврув? Сакъар аврув да гесиле тюгюлмю? Къулакълары да эшитмейген болгъан, тюклери де тюшген. Лап Аллагьгъа бек къуллукъ этеген адамны гёрсет дегенде, шону гёрсетди. فدنا يونس منه. Юнус пайхаммар ювукъ баргъан о адамны къырыйына. فسمعه يقول, о адамны эшитген айта туруп: إلهي, есим Аллагь, قد متعتني بقوتك كما تشاء. Аллагь, сен магъа кёп гюч берип турасан, сен сюеген кюйде, сагъа гьар макътавлар болсун, дей шо адам. ثم سلبتني قوتي كما تشاء. Сонг буса шо сен берген гючюнгню магъа сюйген кюйде алма да алдынг, дей. Сюйген кюйде башлап бердинг, къолда, къулакъда, гёзде, дюрмю? Артда сюйген кюйде, Аллагьым, сен алма да алдынг, дей. وأبقيت لي فيك الأمل بالخير. Менде умут къойдунг гьали де сагъа бакъгъан якъда. Умутум къалгъан сенде яхшылыкъларда, дей. فلك الفضل علي. Кёп сыйлылыгъынг гьали де магъа кёп деп айтды. Яхшы умут къойгъан. Бирдагъысы бирисинде олай айта: я неге Аллагьгъа мунча макътав этесен, алгьамдулиллагь деп неге айтасан, къолунг ёкъ, башынг ёкъ, гёзюнг ёкъ деген заманда, Аллагьгъа гьар макътав этемен, Аллагьны эсгереген тил къойгъангъа деген. Гелген балагьгъа рази болагъан юрек бергенге деген, Аллагьдан гелген затгъа. Къыйынлыкъгъа чыдайгъан чарх да бергенге де Аллагьгъа шюкюр этемен деген. Бу Аюп пайхаммарда геле чы. Шолай. Шу ерде.